Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Iwo tu anakapitiliza ngoma tekuti nsewu utathakaleka ngoma nakenawa amadikirira chani kuti afike pamene zisankho zili pafupi iwo kumathamanga kuti akakonze nsewu pali nsewu pamene ine ndinosangalala kwambiri chifukwa cha Rosemary Mkandawire. Kwambire ni bwino kwambiri tikudziwana bwino tinali maneighbors kunyamba kuna miwawa ine ndikagomera kuona munthu wamkazi ali managing director wa Toyota Malawi kodi munthu wakale indipeka ine pameneponso ndikukhala nyumba inayi ine ndili ku court ndiye amenewa tiyeni tasapote chifukwa ndekuti pakhala suti munthu odziwa kuyendetsa chitukuko Professor Peter Mutharika pamwamba pambuyo paka Rosemary Mkandawire pambuyo pa iwo makansela suti yakwanira yakati kuno mukudandaula kutayika kwa kudo kongwe mudziwa kuti mulungu akusekererani mzimayi wanzeru ogwira ntchito mayi Rosemary Mkandawire. Ndipo manifesto ya DPP muli zinthu zambiri zonsezi akonza a Professor Peter Mutharika kunena kuti azikwaniritse kuyambira pa September 17. Menemu muli kukonzanso za chakudya kuti anthu tisavutike kumakhala ndi njala. Anzathu aja anatilonjeza kuti tidzadya katatu. Kodi tikudya katatu? Komanso anatilonjeza akuti ife tikudziwa kokatenga fetereza. Kodi fetereza akupasaka? Akuti fetereza amati tidzagula 4,000. Ndindani pano wagula fetereza 4,000? A professor amadziwa kuti mudziko muno tilibe factory ya fetereza. Choyamba iwo akudziwa kumene amagula kucha apitilizanso komweko. Sakapanga mistake yotenga ndalama nkukabetsa kubuchara ati akagula fetereza. Tikagula fetereza kubuchara akuti ayi ndinalakwitsa koma titenge fetereza tikagule ku pharmacy. Kodi ku pharmacy timagula fetereza? azweta chifukwa chongokhala munthu osadziwa kolowera mmalo moti apite ku pharmacy akagule mankhwala iwo akuti akapeza fetereza. Ndichodabwitsa kuti mzipatala mulibe mankhwala zosadabwitsa. DPP waye tiyeni tibwezeretse ulamuliro odalirika, ulamuliro umene tikuudziwa, utsogoleri umene tikuudziwa, utsogoleri wa masomphenya. Ena ananena kuti alowa mboma ati kubwereka masomphenya awiri. Kodi zingatengeza? Masomphenya amo samadziwa. Chifukwa chamanena kuti fetereza apezeka wochipa. Masomphenya amenewo ndi a DPP amene anayamba nthawi ya Pingu koma APM anapitiliza chifukwa ndi a DPP akudziwa kolowera. DPP woye komanso mafumu sanakwiwale akuti mphamvu ku anthu mudziko muno akatolera zonse za misonkho imafika to 6 trillion kwacha. Ndalama zokanika kuwerenga koma zonse zimakhala kuti kukapitolira. Tenda
abwino kunena kuti food for work abweraso. Akuti pa 6 trillion kwachaita iwa kutaba kwa 1.2 trillion kwacha. Imeneyi akuibereka 5 billion ku constituency ili yose. Jaife mafumu pachetu makaratu pasogolo za ATC. Sio? Darama zimene zitu zimanya mwa. Dimoti ndi mbayi nkatawire. Ndiye antwa moti kaona kunena kuti madi 5 billion kabriti kaja titaninapo 5 billion imeneyi tikatitipila kuchipatala timakutika tieni tikule mamga sawira tatu. Tietizi manifesto hii siye kena kani kose miseu ili momwemo miseu ikuli ikulu timakulicha akulu abeneyo atabanyika ndi boma la DP. Ndiye mumutima kunena kuita profesa akadena kantu amachita chomwecho ananamapa profesa komaena lera kunena kudai mukabereka mulandira 500,000 kwacha zona simenezi kunenaso kuti wadindalamayo akaitenga kuti koma profesa akutiwa koitenga tamasingalera kuti ndibisoko yako sisakunjatu zamomungu komanso kulima kumeneti kulima timangolima kuti tidye komani makije iperaso sikhala yongo khala ndisakuja samaloyi mokamuno pamenepo kukhala misika yakuti tikalima tipeze misika yakunja misitikulitsa forest ndalama zakunja zipera muno tikakutekeleza tikakula mafuta mukuona mafuta atu akalimoraso tikatikwela mili basi tukukalika kulibe tikweleka pasa weweni tukukalika kulibe wamanjawi yafika yakuti Malawi apuliwe kwa moto umeme chipani ichi koma ili latika ndimao yao ndikuti siko kuti tinali pano mwangomba moche pamoka tumba la chitukuko limene lilipo koma ndisambiri dikilirani khala ndichiyembekezo komanso mmene sana iwale amayi sana iwala chinama. Yes. Constituency ile yose izitaradira 100 million kwacha yopita kwa asimayi kutaolepo ya komanso 100 million kwacha yopita kwa Shinyamata kutaolepo ya kwani wa Shinyamata anakusali kuti kukhala 1 million jobs kwani zapezeka mupira zichito na mkumanena kuti zichito tu ifeta zibesa chifika mukamaite sana baza amene makula noka tindalama zomwe zanu amene mafuta ake ti magazi anu akuti tusimene zichapanga tena pasali magazi ndiwowo palasea baza TPP oye komanso Oktoba kubwera ikamabwera nthawi yako Oktoba makolo makhala mukuti kwaditipira mtengo wake kwaditipira kuti ndipeze school fees TPP kulowa mboma mu Oktoba kuyambira standard 1 mpaka form 4 school fees kulile Weni makolo simufeso ana kubera kuti ayi kuliti pambeti fani boma libereka tiwe ayi akuti ndalama yachithunzi boma likubereka ndalama zachithunzi ayi watata wa mama nipeni makopala nikabereka examination fee
anthu onse ndayamikira kuti mwafika pano. Tawoka Onse mwafika pano. Ndikuti zikomo. Tawoka mama. Tikudikira pa 16 kuti zimenezi ziliku ziyambe kugwira ntchito. Tisole malemba, tisosaina zikungodikira nyengo yake. Tidini oye. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.